Ӕххуысагурджыты фарсмӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ сӕм фӕкӕсын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Мӕздӕджы районы парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь Бысенты Станислав. Йе ргом аздӕхта Павлодольскийы станицӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны фарстатӕм. Тагъд рӕстӕджы дзы райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Павлодольская станицӕйы рӕвдауӕндон Аленушка кусын райдыдта 1988 азы. Ныртӕккӕ дзы хъомыл кӕны 209 сабийы. Бӕстыхайы сыгъдӕгдзинадыл кусджытӕ архайынц хи хъарутӕй. Кӕм къултӕ чъырӕй рацӕгъдынц, кӕм та ахорӕнтӕй сахуырынц ӕмӕ рафснайынц. Фӕлӕ иумӕйаг тыхтӕй дӕр музыкалон зал сцалцӕг кӕнын уӕддӕр сӕ бон нӕу. Уый тыххӕй та ӕххуысагур бахатыдысты Мӕздӕджы районы партийы Иугонд Уӕрӕсейы секретарь Быценты Станиславмӕ. От коллектива детского сада Нӕ рӕвдауӕндоны номӕй нӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Цы материалон ӕххуыс нын бакодта, уый нын тынг фӕахъаз уыдзӕн. Зӕрдӕ дарӕм, музыкалон зал ног ахорӕнтӕй кӕй скалдзӕн. Бысенты Станислав ма ӕххуыс кӕны бынӕттон скъолайӕн. 2017 азы хистӕркъласон Наталья Сулименко фӕуӕлахиз республикон олимпиадӕйы. Парти Иугонд Уӕрӕсе минӕвар скъоладзауӕн баххуыс кодта Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕмӕ Ульяновскмӕ ацӕуыны хъуыддаджы. Ахӕм олимпиадӕмӕ балц кӕнынмӕ ма баххуыс кодта Мария Шинкаренкойӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн. 2019 азы та скъолайы бындурыл сарӕзтой ӕрыгон армионты къорд. Не все родители смогли. Ӕрыгон армионты къордмӕ бацӕуын кӕй бафӕндыд, уыдоны ныййарджытӕй алкӕй бон дӕр нӕ уыд сӕрмагонд уӕлӕдарӕс балхӕнын. Уый тыххӕй та хӕрзгӕнӕгмӕ ногӕй фӕсидтыстӕм. Станислав нӕм фӕкаст, самал сын кодта дзаумӕттӕ, стыр бузныг дзы стӕм. Дыууӕ азы размӕ станицӕйы бындуронӕй сцалцӕг кодтой культурӕйы галуан. Кадджын мадзӕлтты фӕстӕ Бысенты Станислав культурӕйы артдзӕсты кусджыты бафарста, цы сын нӕ фаг кӕны дзаумӕттӕй, зӕгъгӕ. Кусджытӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой. Бахъуыд сӕ уӕлӕмхасӕнӕн стъӕлттӕ ӕмӕ чингуытӕн тӕрхӕджытӕ. Все это получено теперь. Ӕстӕм мартъимӕ нын скодта стыр лӕвар. Нӕ чиныгдонмӕ ӕрбаластой чингуытӕн тӕрхӕджытӕ. Гримеркӕтӕн ӕмӕ костюмты агъуыстӕн та фӕзынд хъӕдӕй арӕзт ӕрмагонгӕрзтӕ. Ныр алцыдӕр лӕууы йӕ бынаты. Библиотекӕйы уӕлдай ма культурӕйы хӕдзары ныр кусынц театралон къордтӕ ӕмӕ хореографион студи. Пелиты Сабинӕ, Дзапарты Георгий, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.